Eggúa koum de asé torki óibolla tinnán jinis lage. Sabe, annu, baiya, yen se mo hoóde tinnán jinis tákile koum eggúa. Añárar somazor modde zedún niki center ókkol asé, zedún learning center ókkol asé, cíka cíki goré de asé, endilla community school, endilla madrasa, endilla. Añára kitab ibá, kaida kitab céc gorí félaiyi. Te duror dare ziín asé, kissú etekaf boiccí hísafe, tarare emtihan no loi, tará Idor fore loiyum. Ar kissú bái. Sufaik buli hoiyóre uggúa añárar bái, ibá iyót asé ekkán iskulot mazé, ekkán Nuranit mazé asé fonná fora. Hér bútore ibattún 50 zon foijjonto student ókkol asé. Ancto kelas foijjonto Bormar modde foijjílam, ere aiyóre no kelas foijjí, e bosór 10 kelas foriyum. Kissú kucíc goijjílam, cíki no fari, ya moka diyé añára cíki Rohingya zuban. Rohingya Koumi Fonná Boardor torfóttu kaidar sual ókkol 2025-or. Nizor nam, bafor nam, foidaic, Arkanor thíkana. Onora ehón hoó giyé de nizor namman, bafor namman, nizor date of birthday, Arkanor hon fara, thon ki, ínggun sáf gorí rakíba Rohingya lekár mazé. 1 lombor sual, hézor horof ar lora uldha fuldha lekí baade 1 óite 10 foijjonto gona lekí do. 1 lombor sual. Hézor horof kowá? 250. Rohingya fonnar horof 250. Lora horkot kowá? 10. Íin na, íinoré uldha fuldha lekíba. Lekíba de hoçé? Yálla mattú tinnúa cúr asé. Óro duwár mazé cúr tó afot diyé. E 10 íin yó lekíba. Hoddúr zere ek eggúa no zere gona hoiyé de, 1, 2, 10 foijjonto, 1 ottú fura foijjonto 10 lekíba, íba uggúa bade uggúa lekí faribá, ek dui honó uldha fuldha gorá no foribó. Ó 250 horof de, lora horkot, onora gona, kitabot asé noóile faribá. 10 óile óiye. Lora horkot kowá asé ze? Fottí uggúa loi tinnúa tinnúa mesal lekí do, 2 lombor sual só, afor, ifor, 10 ottú fottí uggúa loi tinnúa tinnúa mesal lekí do. Afor loi tinnúa zaga tinnúa raikké só ze, afor loi tinnúa ek, dui, tin. Ifor loi tinnúa, ufor loi tinnúa, efor loi tinnúa, ofor loi tinnúa, nahon loi tinnúa, háraf loi tinnúa, théla loi tinnúa, thana loi tinnúa, tosí loi tinnúa. Ibá ho lombor sual ze? 2 lombor sual. Onora 2 lombor sual buijjó né ze? 3 lombor sual dóro ze. Kinna wa, kinna ya, nga ar ya loi tinnúa tinnúa mesal lekí do. Íin lekíba hoçé yálla mattú só, kinna wa loi tinnúa, kinna ya loi tinnúa, nga loi tinnúa, ya loi tinnúa. Ibá ho lombor. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Aziya Rohingya National Education Boardor torfóttun añára Kutufalong 3 nombor ekkán kemp asé, yíanot mazé tinnúa sairgúa ustador fuaindóre ekku ódot mazé gorí óre de asé emtihanor loir. Eçé de asé bicícca ziín niki mastor ókkol dehá zar, yátoba moloi sáf ókkol dehá zar, yátoba añárar dhoilla amam báiyain ókkol dehá zar, iíne online or duara añárar fonnáre hásel goijjé. Tóile héçe bútoror tinnúa ustad añára agottún foila cúrur mazé online ot foraiyé de mastor ókkolor nam únore onorar muúntun pec goríbolla kucíc goijjúm. Molana Cáh Oliullah sáf, Muhammad Cofik, mastor Ismail sáheb, zibá niki Bácon Sorot táke, ar online or through loi de asé ibá manúic ókkolore fonná foraiyé, hítara yó aziya eçé emtihan dibolla aiccé. Toi emtihan dite aiccé de eçé hólot mazé onora dekíte laiggón, beggúlin de asé mastor ókkol ar moloi sáf ókkol. Añára aziya ítarattú cíkkum de kessú jiníc ókkol, ziín niki Rohingya koumottún ozana hotá ókkol asé, Rohingya koum óle hon hon wottót dóri keén keén gorí de asé mari aiyér hoódde, hon hon torika loiyóre Rohingya koumoré decóttun bair goittó Mog ókkole saiyé hoódde jiníc beggúlin aziya añárar murubbi ókkolottún, ustad ókkolottún añára zani loiyum. Toi añí onorar de asé arekkán jiníc fuare hoibálla saidde yían óilde, zibá niki Sufaid hoiyóre de asé eçé uggúa ustad asé, ustad híba de asé eçé offline or mazé de asé fuain ókkolore fonná foraiyé, tokriban 25 zon foijjonto íbar fuain de asé eçé asé, emtihanore dedde héndilla. Toi zetará niki online or mazé fonná foijjé de asé, ítarattún bicí lamba cómoi no lage, yáni 1 mac, 1 macor bútore tará kaida kitab zibá niki asé, ibáre céc gorí félaiye hoódde jiníccán añára ítarattún zani faijjí. Tóile añára ehón aiyíre ítarar leká ar ítara hon hon torika loiyóre foré, ítara añárar community re ki ki hoitó sar hoódde jiníc beggúlinore kúlasa bábe onorar muúntun pec goijjum. Rohingya koumottún sinta edde fikir goron sa, añárattún kinai de yíanor zoriya dec sára, woton sára, añárálla ti gañçor kil háforor hoódde jiníc beggúlinore buzon sa. Añárar community r maiyafuain ókkol ar morotfuain ókkol, ziín niki youth ókkol asé, ítarattún ó dec sára, ar héndilla woton sára, fonná sára, fottí ekkán jiníc táki baade yó nái fangori kiyólla táka foijjé hoódde jiníc hínore báfiyoré onora nizor koumor muúntun, nizor zatire zahér goron becá-becí zoruri bone ottó ibát mazé. Añára zodi ottó ibát mazé nizor koumoré basai loibolla kucíc no gorí de óite gile elóm di fari, dhoilla bodhoilla zedún jinis ókkol insán ókkolottún zoruri fore, ín zodi diyóre zodi basai loibolla kucíc no gorí de óite gile, añárar community re hok dinor bútore, hok sáttar bútore Rohingya community hoiyóre nam uddá dóra no foribó buli hoiyóre boro boro maher ókkole hoi táke ar lekí táke de héntun añára zani faijjí. Rohingya community r mazé Rohingyar nam diyóre dhoilla bodhoilla manúic ókkole, zin niki kessú manúic ókkol Kiristan boni giyói, ar kessú manúic ókkol nastik boni giyói, ín kiyór zoriya ehón dóite gile añárar dórmo hoó de íba hondilla kabel dórmo de duniyair mazé Islam dórmottún aró kabel dórmo nái de, ar híyanoré de asé ítararé buzái no fare, ar buzí tará loi no fare. Tarattún thiañ hoó de íba hondilla zoruri, thiañ hoó de íba hotó dhoóñr hoó de jinis híyanoré tará buzí thiañr ikká zaf de félar. Tuñí loi aññí loi zodi dini cíkka ókkol zodi taráre ditam buli, dini cíkka ókkol zodi boro boro alem ókkol zodi foóñsaito buli óre, tará aziya añárar dórmottún dure no zaito, bolke tará yó aziya añárar dórmor uggúa dawot doiya, moloi sáf, mastor sáf, índilla amir sáf boni faitto. Ín kiyór zoriya? Kuran edde hádis zin niki leikké, ín Arobi zubanot yá to Urdu zubanot leikké de. Añárattu Urdu zubanot de Arobi zuban beci beci hothín ói zagói. Kiyólla íba añárar mother language no ói de kiyólla. Añárar mother language ziba niki añí Rohingya ehón hotá hoór zuban hoó, íba óilde añár zuban. Añí zin hotá hoór ínore zodi añáre Englishot hoór de dóite gile 3 minute hoói no faijjum, bon ói zaiyum boi. Bormisor mazé 2 minute hoór de dóite gile añáttun muckil ói zaibo. Kintu tuñí sóo dóite gile Bormis foijjonto 10 kelas fas óiye de uggúa mastorore dóri tuñí ekkán dorhás leká dite gile íbattún lekíte muckil ói zagói, íbattún ar zonoré translation goitte dite muckil ói zagói. Kiyólla íba nizor zuban, nizor fonná no ói de étalla buli óre. Ebela yó Kuran edde hádisor zodi añárar zubanor mazé tákito buli añára Kuran edde hádisor zeéngorí buzá foitto héngorí buzít faittám. Kuran edde hádis motin añára solibálla kucíc gorí faittám. Yián óilde añárar beca beci zoruri ekkán jinis. Ancto kelas foijjonto Bormar modde foijjílam, ere aiyóre no kelas foijjí, e bosór 10 kelas foriyum. Murubbir hañsé foóñsi, añára íbattún zaniyum de asé, íbaye Bormat hon zagat asíl, ar ehón hon zagat asé, ar Bormar mazé ki ki goitté hoó de jinis ín zaniyum, fuare fonná hoddúr foijjé hoó de ín añára zanibálla kucíc goijjum, ar añára foila cúrut mazé híbar forisoy gán zanibálla sai, tóile íbare estokbal gorí. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí asé Bormar Mongdu Doinor Kullungor. Te añí asé Kullungot tákitam, Kullungor mazé asé Modusora Kutufalong kemp 3 mazé táki tinot. Añí asé, eçe asé mastori gorí ehón fuain forai. Beca beci cúkuriya. One uggúa mastor manúic hé hísabe asé añárar, one English di añí Bormís zano tar mani. Te hé hísabe onottún Rohingya fonná íba añárattún zoruri buli kiyólla buijjó ne? Rohingya fonná íba añí endilla zoruri buijjí, kiyólla buli hoilé, añárar koumottún, añára giya Borma zubanor mazé foijjí de fúinni, eggúa koum de asé torki óibolla tinnán jinis lage, sabe, annubiya, yense, muhóde tinnán jinis tákile koum uggúa torki óibo. Añárattú yó e tinnán jinis tákile añárar koum uggúa torki óibo buli thári de tolla elóm íba beci dorhari zorurot buli añí buzír. Kiyólla hoilé sabe, annubiya, yense mani óilde sabe mani fonná, lekáfora, annubiya mani gan, seétter gana guna, yense muhóde añárar solasol torika. Inore hoó, añárattu jinis in dorhari laibo de tolla añárar uggúa sabe, añárar uggúa fonná hóruf leká faiyé de yián añára beca beci cúkuriya. Beca beci cúkuriya goijjí, toi onoré diyottún añára kessú jinis ókkol no zani, inore zani faijjí. Toi one añárar Rohingya fonnálla mehénnot gorédde, hás gorí koumi fonnar bout ói zibá niki online ar offline mehénnot gorédde asé. One murubbi ókkol ítarare ki hoitó són? Zibá elóm, Rohingya elóm hóruf ibá zuban ibá niyalaiyaré aniyaré e foijjonto asé koumor uore foóñsaiban gorí mehénnot goródde ítarare beca beci cúkuriya gorír. Kiyólla buli hoilé ibá asé zananor zoriya añára Kuran hádis ókkol, añárar solafira ókkol, añárar de asé zubanor elóm loiyaré oinno zubanoré añára gom gorí cúndor gorí translate gorí fori no fari. Añárar zuban no de tolla beggíne no zani. Añárar e zuban ibá loi zodi añára lekáfora zodi gorí fari de gile, añára hádis ókkol, Kuran ókkol, héndilla oinno oinno añárar de asé solafira torika ókkol de asé, añára thík gorí fariyum, buzí fariyum de tolla buli añárar koumolla e elóm ibá beci dorhari zorurot buli añí buzí. Beca beci cúkuriya onoré, hás goríyore. Añárar koumottún hás goríyore, añárar fonná hoó de híbare de asé beci zoruri goríyore de asé cíkon sa, zeén niki añára moloi sáf ókkolottú fúni diyó, ar mastor sáf ókkolottú, murubbi ókkolottú fúni diyó mozin, añárar elóm hoó de ibá añárattún beca beci zoruri hoó de jinis añára tarattún zani fari. Assalamu alaikum. Walaikum assalam warahmatullahi wabarakatuhu. Onor nam ki nam ze, onor fonná hoddúr foijjó, ar de asé one ehón hon zagat táko, añárare faro de óite gile nam só, onor fonná, inore de asé hoiba buli acá gorí. Assalamu alaikum, añár nam óilde sáde Saddam Hussein. Te añí sáde Bormar sáde Kullung hoó de fara híyanor. Te añí sáde mani 6 kelas foijjonto sáde mani Ingilic só Bormís só foijjí. Ehón sáde mani añí táki kemp 3-r mazé. Toi añára sáde mani Rohingya zuban cíkibálla buli sáde mani beci kucíc goijjílam, cíki no fari, ya moka diyé añára cíkki Rohingya zuban ibá. Entano di. Beca beci cúkuriya. Tuáñrttú Rohingya fonná foitté hoto din laiggé? Añáráttu Rohingya fonná foitté sáde mani 1 mac laiggé, ruza mazé cíkki diri. Accá, iín lekíbálla honó hosto tosto no? Hosto óileyo mani hosto gorí lekí ar kucíc gorí ar mani añára zuban hámaká cíka foribó, añára kucíc gorí cíki. Hosto ódde óite gile nizor zuban, nizor fonná, nizottú zoruri buli asé, cíkka hoó de jinis añára zani faijjí. Tóile ehón añára ar uggwá báiyor hañsé zai. Assalamu alaikum. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onor nam ki nam ze? Añár nam Umar Sahéb. One fonná hoddúr foijjó ar hoddúr ehón ho kelas foijjó de one fonnáre forór? Añí 8 kelas foijjonto Bormar mazé foijjílam, ere aiyóre 9 kelas foijjí, e bosór 10 kelas foriyum. One Bangladecót aiccó de Bormattún ho bosór óiye? Añí Bangladecót aiccí de, Bangladecót aiccí de 9 mac, 9 mac foijjonto óiye. Beca beci cúkuriya. 9 mac óiye, 9 macor bútore one Rohingya fonná ibáre hon zagat foijjó? Añí de asé, e Rohingya fonná ibáre de asé, añáttu ere kemp 3-r mazé gór loi ere táki. E de asé, añí Romzan mac de háli thaim loi ere ar firi thaim loi ere añí de asé ki Rohingya fonnáre cúru goijjí. Romzanot 3 molot añí inore cúru goijjí. Romzan 3, aijja Romzan 27-or mazé añí inor forikká ere di. Ei hísabe 27-or bútore de asé, ar thanor de asé don. Yáni tuáñttún fonná ibá fori biccót mazé lekíte ar forite honó hosto óil né? Foila cúrut de tóra mora hosto óil, montor mehénnot goijjí, kucíc goijjí, híyanor zoriya añáttu hosto, Allah asóttu aiyóre zetór mazé fonná cíki faijjí ar lekíyo zani tóra mora, hétolla añáttu ar hín hosto no lage, ar foitteyo hosto no lage, lekíteyo hosto no lage. Beca beci cúkuriya gorí onore. Tará mehénnot goijjíl de zibá niki Molla Faruk sáheb asé, yó uggwá uggwá bái Arkanottún 2024-ot mazé yáni faraiyé. Toi faranor baade asé itará eçé, baf ar fua dunú zone asé emtihanor dibálla, emtihanor holot mazé boiccé de añára dekkí. Yar age añí uggwá interview loilam de héçe asé. Fua zibá niki loiyé híba ar yó uggwá óilde baf, yáni tar mani óilde Moulana Faruk sáhebor cóñço bái buli hoó de yíanoré añára zani faijjí. Tóile añára ibáttun ar fuare bái de yíanottun aró arekkán jinis zoruri óiye de, añárar koumor elómdar ókkolottun añára kessú jinis ókkol zanibálla sailde yían óilde boro hotá. Toi añára tóile ibáre estakbal gorí. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añára zodi fari de óite gele onor forisoy gánore añárar baçir somot diba buli acá gorí. Ji, añár nam Ashfaq Ahmod bin Moulovi Siraj. Añí Kullugor zati, añí digiri lonor fore biya cádi goijjí Bongduttu. Toi añí Aikka University ttu digiri loiyí. Híyar fore de asé añí cádi goijjí de Bongduttu, Bongdur mazé nizosso bidha bari loiyóre, gór duar loiyóre, Bongdur mazé aiccí, ere zibon zapon goijjí. 2024 Augustor 7 tarik. Toi añí Bangladecor mazé foñsi giyí diri, ehón añí kempor mazé, Camp 3 F block hoó de ibár mazé así, Camp 3 F block or mazé así diri. Beca beci cúkuriya. Mondhut mazé hoddin age drone mariyóre ze niki Mog bagiye manúic ókkol cíça mittá gorí felail de Rohingya community re. Eiba dóñk íbat mazé de asé añárar mastor sáb tará de asé, entun Mondhuttún aiyóre de asé Bangladecor mazé, ehónor ottót mazé, toi ittá sáhara loiyóre táikke, mastor ze onottún añára zaini saidde, duniyair mazé añára Rohingya de en koum, endilla oinno oinno koum ókkol asé. Koum ín kiyólla engilla torki, endilla koum ín kiyólla engilla develop ói faijje, Rohingya koum kiyólla eddúr lamat táki hoó de jinis ín añára zaini saidde. Yián hoitó sailé de asé, hás gorí hoitó sailé de asé, añárar koum de asé, elóm no accíl de yiánor zoriya, añárar koum de asé, bála bura, gom hóraf tomiz gorí no zainnil. Toi étolla buli de asé, añárar koumottu de asé, gorá foré de ham honnán, muúmikká de asé, ar ei tuwajjudi gorá foré de ham honnán yián de asé, bála bura forisoy no faitó de elóm no accíl de yiánor zoriya. Toi motamuti hoitó sailé mane elóm no accíl, bála bura no siní yiánor zoriya. Mane añárar koum de asé muúmikká zai no fare, hono ham bade. Mastor, cúkuriya ze beca beci. Añára zodi elóm foridde óite gele fottí ekzone añárar community re añára fonná foridde óite gele añára fonná fori, oinno kessú ham asé beggún bad di añára fonná foijjí, añárar koumor fonná foijjí, añára decór hók wala, decót zai faribo, añárar ekkán endilla acá asé né ze? Fonná, tuñí elóm foijjó mane elóme de asé, onore gaga elóme hono de asé, decór hók loi dibo de hé no, no. Elóm ekkáne loi di fare de no. Elómor fúañti de asé, dhoilla boilla politic asé, endilla de asé, tuáñr de asé materials ókkol asé. Toi elóme tuáñre hín dahái dibo. Tuñí elóm foijjó mane de asé, tuáñr de asé foittí ókkol de asé, cícore tuáñre elóme aní dibo dibo. Hétolla gaga elóm loi ere ekkán ham no óibo, kintu de asé elómor fúañti aró oinno manúic lagibo, zon lagibo, sóru saman lagibo, ene hodún hodún politic lagibo, dhoilla boilla mamala ókkol asé, ín bekkún lagibo de. Tar mani añára buzí faijjí de óite gile, fonná asé de óite gile, one zedún jinis ókkol lage, honzuk ókkol, iínoré hon hon zagattú loó fore, keén keén gorí loó fore, manúic ókkolore keén keén gorí de asé, ki gorá fore, endilla de asé, motivate gorá fore, keén gorí strong gorá fore community uggwáre, community uggwár future or mazé ki ki ói faribó, endilla lamba 20 bosór, 30 bosór endilla báfi fare de endilla jinis iín de asé, aibó de zettót mane tuáñttú elóm tákibo, ettót mane tuáñr matár demakor mazé yián foribó. Ei hísabe tuñí elóm loiyóre ze honó ekkán ham goró de óite gile, tuáñlla rasta yián asan óibo hoó de jinis yián añára buzít faijjí. Ei hísabe murubbi ókkolor lá de asé añára dua goijjum hámica. Toi onorattún duar aros, toi ítararé one ki hoibálla soó de? Board olaré ze? Ji, ji. Ji, board olaré ze hás gorí asé, añár torfóttu beca beci cúkuriya gorí ze, kiyólla hoilé añára endilla ekkán jinis yián en hotát mazé lot faiyí de hoó de asé, añára zuban be zaintam de, añára elóm hoó de íba añára accíl de yián no uddúa zaintam. Toi macállah, añárar de asé, murubbi ókkole mehénnot goijjé, fikir goijjé, Allah dile asé, añárar zubanoré ehón elómor mazé aní faijjí añára. Elóm loiyaré asé, duniyar bála bura de asé, kula halere añára elóm loiyaré, hoó de, adai gorí farir. Añárar de asé fottí ekkán zorurotoré elóm loiyaré adai gorí farir hoó de yián de asé añáralla beci bodda ekkán sis. Te Allah, añí tarár de asé beci board or de asé zendilla member ókkol asé, zedún mehénnot goijjé de, musahada goijjé de manúic ókkol asé, beggúnore beci cúkuriya goijjum ze. Tarár zoriya añára ekkán zubanor elóm faiyí de yián. Beca beci cúkuriya, macá goré. Toi añára ar honó ottót mane zodi añárattún zoruri ó de óite gile kessú jinis zodi añára no zani de jinis iínoré de asé añára mastor ókkolottún endilla añárar mastor aiyóre de asé añára fusár goijjum, fusár gorí de asé onorar muúntu fec goríbálla kucíc goijjum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añára eçé fonná forar de uggwá ustad loiyóre ehón mulakat goijjum, zibáye niki cóñça hále de asé koumor hédmot gorér. Endilla kessú zetará niki añárar youth ókkole mehénnot gorér de asé, iínoré de asé historical kitab ókkolor mazé hala holom loiyóre ót gorí ara za. Hér bútore de asé Sufaik buli hoiyóre uggwá añárar bái, ibáye de asé ekkán iskulot mazé, ekkán Nuranit mazé de asé fonná fora. Hér bútore íbattún 50 zon foijjonto student ókkol asé. Toi hér bútore aziya 25 zon student ore de asé emtihan dibálla emtihanor hólot ainné. Toi añára zaniyum, íbaye keéngorí de asé fonná foraibálla foila cúrur mazé fuain ókkolore hoiyé ar mastor ókkolore keéngorí hoiyé one. Ín hoibar age añára onor forisoy gán zanibálla kucíc goijjum, onor nam ki nam, Borma hon zagat accíle, ehón hon zagat asó, yiánore zanibálla sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár nam óilde Muhammad Sufaik. Añí ehón sáre Bangladecor mazé Kutufalong kemp 3, Bormat óilde Mondur Doinor Cita forikká óiye de yiánot. Añí sáde ehón, eçé sáde háfes ónor bade ehón madrasa fañs zonot foijjí diri diya. Ehón tóile ehón Rohingya fannai bála ar beci mehénnot gorír bála ehón foijjí, ehón forair. Ehón sáde yar age yó beci fuain ókkol foijjé. Ehón sáde aziya sáre 50 zon foijjonto fuain sáre forikká dito aiccé. Ítara sáde añár dhoóñr dhoóñr añár ustad ítara. Añí ítara beci ajiz inkisari gorí añí fonná forai di. Wallah ítara añár ustad. Añí sáre tarár muúntu añí cágird boni ar añí tará fonná forai di félai. Sirif tará ustade ítara mottob fora, madrasa fora. Añí ekká idea gorí ar tarár ki óiye, ítara de mottob fora de manúic, ítara zom foraile beggúne forai di félai. Añí ekká idea goijjí de. Añí hé idea loi ar tarare, añí Kutufalong kemp 3 mazé zedún madrasa iskul asé, fottí zonottú uggwá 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 mastor loiyé, uggwá uggwá moloi loiyé, fottí zonottú. Mottobottí uggwá, madrasattí uggwá. Añí ehón tóile ehón Kutufalong kemp 3 mazé fottí ekkánor mazé Rohingya fannár basur añára ehón foraiyum aiyé de bosór dara. Toi ehón ítara aziya sáde forikká dibo, forikká diyaré zaibo diri de. Beca beci cúkuriya. Beci mehénnot gorí de asé añárar koumor fuain ókkolore de asé muúmikká anot diya nolla buli re, onorare dilottún añára cúkuriya gorir. Toi endilla sámiyot asé nizor koumor, nizor zatir hátere mehénnot goribo buli añára acá gorir. Tóile ehón añárar eçé bútore emtihan dito aiccé, eçé bútore niki añárar online fonná forai de uggwá mastor, zibar nam niki Háfez Cofik sáheb. Toi ibár loi de asé añára mulakat goijjum. Tóile ibáttun añára foila cúrut mazé añára zainto saidde onor forisoy gán zainto sair, yáni one ehón hon zagat asó, Borma hon zagat accíla, onor nam man só añára zanibálla sai ze. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár nam Muhammad Cofik. Añár bafor nam Moulovi Muhammad Korim. Añí Bormar Naribilor Mongdu, Arkan. Te eçé óile Kutufalong kemp 6 or mazé táki. Beca beci cúkuriya, hom thaimor bútore onor forisoy di diyan buli re. Ar one to fonná foraiyé de, one ki online ot foraiyé naki offline ot foraiyé? Añí online or mazé fonná foraiyé. Online or mazé one WhatsApp group ot foraiyé de falla fonná de? Ji, ji. Onottún hoto zon fuain accíl de fonná foraiyé de? Añáttu group or mazé? 25 zon foijjonto fuain accíl. Ji. Toi macállah kessú bedicór asé, dui tin zon. Ar ín beggún eçé kempor, te beggún modarasar fuain. Te híyanolla ítarare ek macor bútore añára kitab ibá, kaida kitab céc gorí félaiyi. Te duror dare ziín asé, kissú ete ekka bocí saippá, tarare emtihan no loi, tará Idor fore loiyum. Ar kissú báin ziín asé, atarafot ziín asé, ínoré eçé ain diya. Accá, onottún foraite, yani fonná foraite onottún hotodin cómoi laiggé? Añárattú ibá Romzanor 1 tarík láta cúru goijjí. Ei aziya 27 olana ruza. Acá gorí aziya céc ói giyé. Mane kaida céc onor for dase onor ziín niki fuain ókkol asé, ítara dase emtihan dibolla aiccé deriya. Ji, ji. Te hé hísabe onottún héçe fonná foraiyé de héçe bútore fuain foila cúrur mazé zettó niki one guruf bandíla, hé ottór mazé fonná foribó buli óre hodún alik fuain, mane, gurufor mazé add óiye? Gurufor mazé add óiye mazé ei 60or plus óiye. Te ítara guruf eéñte boys fúniyaré beggúne add ói giyói. Kintu zehón sobok tulá cúru goijjé, kessúye tulé, kessúye no tulé, eén goitté goitté 25 zon foijjonto accíl. Te macállah, íine beggúne cúndor gorí fottín sobok tulé, fottín forát asé. Te ítarallá cúndor gorí eénte forá fori aiccé foijjonto asé, eriya kitab céc gorí félaiyi. Toi, beca beci cúkuriya. One to online or mazé fonná foraiyó, yani net or uore fonná foraiyó, añárar community r fuain ókkolore. Toi one añárar Rohingya community re ki hoitó só? Añára to komi fonnar board hoiyóre, zibá niki board asé ibáye, online ar offline. Fottí zaga zaga mazé dase fonná forat asé, zeén niki camp or mazé, ziín niki boro boro modorasa ókkol asé, boro boro school ókkol asé, iínot mazé dase ki gorá cúru goijjé, komi fonnar board hoiyóre giyé, mastor di, kitab di, zaga iínot fonná fora cúru goijjé. Héilla net or mazé só de gile, fottí zaga zaga óre tará fonná fora cúru goijjé. Toi, one Rohingya community zetará niki áte gona hozzon zetará niki no foróde asé, ítarare añárar fonnar sombonde, añárar muúntu aiyédde generation ókkolore one ki hoitó só? Aziya añára komi board yián faiyaró añárattún fuaindóre bout cúzuk gorí diyé, online, offline. Te online or mazé zará fonná foré, bidecót zará fonná fori no faré, bála manúic asé, añárar nizor koumor bútore beelomdar manúic accíl, aziya íba nizor elómoré online or maiddome fori aró, tará yó uggúa ódde boro boro ódde elómdar 10 class foijjé endilla manúic óiyaró aái farer. Yián óilde añára cúzuk gorí di koumi board ottún online or maidde fonná fora añáráre cúzuk gorí di, yiánolla añára tarár hañsé bicí cúkuriya zanai. Te arekkán óilde añára zi fonná no fori, añára báiyain íinoré yó dawot di nizor elóm ibáre. Añára ankori cómot añára ibá nizor elóm ibá cíki aró añára zibonoré torokki goríbolla añí yián dawot dir koumoré. Beca beci cúkuriya. Tóile warahmatullahi wabarakatuhu. Eçé añárar koumi fonnar board or torfóttu, macállah, eçé beci, beca beci koumoré torokki goríbolla ham gorédde, eçé bútore hás gorí Rohingya elóm loi beci torokki goríbolla ham gorér. Te héçe bútore añáráttu aró ahámiyot diyóre ham gorá foribó de, zedún niki añárar community r modé, añárar somazor modé, zedún niki center ókkol asé, zedún learning center ókkol asé, cíka cíki goré de asé, éilla community school, éilla madrasa, éilla moktob, éilla bibinno organization ottu school ókkol fora, ítararé zodi protisthan hínor modé zodi Rohingya fonná ibá foraibar bebosta gorí fare de tákile, tar fora zodi óite gele añárar koum aró mumkin beci torokki óibo buli añí aca gorí. Ar híinoré system hondilla gorí foraibó no foraibó, híinor bebosta añárar koumi fonnar board or torfóttu, añárar koumi fonnar board or zimmadar ókkole system híin dahá de. Te onora yó beggún añárar koumoré, beggúnore aros gorá za de, fura koumoré, Rohingya koumor góre góre zate fonná ibá foóñsai di fare fán, bebosta loiyóre añárar alhamdulillah koumi fonnar board or modé ham gorér. Te loiyóre foraidde tákile añárar koume faida hásil gorí faribó buli aca gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.